Ô femme! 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 Créature faible et décevante! Nul animal créé ne peut manquer à son instinct. Hein. Le tien est-il donc de tromper? Après m'avoir obstinément refusé, devant sa maîtresse, à l'instant qu'elle me donne sa parole, au milieu même de la cérémonie, il riait, en lisant, le perfide, et moi comme un bonnet. Non, monsieur le comte, vous ne l'aurez pas. Vous ne l'aurez pas! Parce que vous êtes un grand seigneur. Vous vous croyez un grand génie. Hein? Noblesse, fortune, un rang, des places, tout cela rend si fier. Qu'avez-vous fait pour tant de bien? Vous vous êtes donné la peine de naître, et rien de plus! Alors que moi, morbleu, perdu dans la foule obscure, il m'a fallu plus de science et de calcul pour subsister seulement, qu'on en ait mis depuis 100 ans à gouverner toutes les Espagnes, et vous voulez jouter! Tring, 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 tring. On vient. C'est elle. Non, ce n'est personne. La nuit est noire en diable. Et me voilà faisant le sot métier de mari. Quoique je ne le suis qu'à moitié. Est-il rien de plus bizarre que ma destinée? Fils de je ne sais pas qui, volé par des bandits, élevé dans leurs mœurs, je m'en dégoûte, et veux courir une carrière contraire. Et partout, je suis repoussé. J'apprends la chimie, la pharmacie, la chirurgie, et tout le crédit d'un grand seigneur peut à peine me mettre à la main une lancette vétérinaire. Là, d'attrister des bêtes malades, et pour faire un métier contraire, je me jette à corps perdu dans le théâtre. Me fussé-je mis une pierre au cou. Je broche une comédie, dans les mœurs du sérail. Auteur espagnol, je crois pouvoir y fronder Mahomet sans scrupule. À l'instant, un envoyé de je ne sais où se plaint que dans mes vers, j'offense la sublime porte, la Perse, la moitié de la presqu'île de l'Inde, toute l'Égypte, les royaumes de Barca, de Tripoli, de Tunis, d'Alger et des Maroc. Et voilà ma comédie flambée, tout ça pour plaire au prince mahométan dont pas un, je crois, ne sait lire, et nous meurtrissent l'omoplate en nous criant « chien de chrétien !» Ne pouvant avilir l'esprit, on se venge en le maltraitant. Mes joues creusaient, mon terme était échu. Je voyais de loin arriver l'affreux Rocor, la plume fichée dans sa perruque. En frémissant, je m'évertue. Il s'élève une question sur la nature des richesses. Et comme il n'est pas nécessaire de tenir les choses pour en raisonner, n'ayant pas un sou, j'écris sur la valeur de l'argent et sur son produit net. Sitôt, je vois du fond d'un fiacre, baisser pour moi le pont d'un château fort, à l'entrée duquel je laissais l'espérance et la liberté. Que je voudrais bien tenir un de ces puissants de 4 jours, si légers au mal qu'ils ordonnent. Quand une bonne disgrâce a cuvé son orgueil, je lui dirais que les sottises imprimées n'ont d'importance qu'au lieu où l'on en gêne le cours, que sans la liberté de blâmer, il n'y a point d'éloge flatteur, et qu'il n'y a que les petits hommes qui redoutent les petits écrits. Là, de nourrir un obscur pensionnaire, on me met un jour dans la rue. Comme il faut bien dîner, quoiqu'on ne soit plus en prison. Je taille encore ma plume et demande à chacun de quoi il est question. On me répond que pendant ma retraite économique, il s'est installé dans Madrid un système de liberté sur la vente des productions, qui s'étend même à celle de la presse. Et que, pourvu que, en mes écrits, je ne parle ni de l'autorité, ni du culte, ni de la morale, ni de la politique, ni des gens en place, ni des corps à crédit, ni de l'opéra, ni des autres spectacles, ni de personnes qui tiennent à quelque chose, je puis tout écrire librement sous l'inspection de 2 ou 3 censeurs. Profitant de cette douce liberté, j'annonce un écrit périodique. Et croyant en allant sur les brisés d'aucun autre, je l'intitule « Journal inutile ». Pouh! Je vois se lever contre moi 1000 pauvres diables à la feuille. On me supprime, et me voilà de rechef sans emploi.
Le désespoir m'allait saisir. On pense à moi pour une place. Mais par malheur, j'y étais propre. Il fallait un calculateur! Ce fut un danseur qui l'obtint. Il ne me restait plus qu'à voler. Je me fais banquier. De pharaon! Alors, bonnes gens, je soupe en ville, et les gens, dits comme il faut, m'ouvrent poliment leurs baisons, en retenant pour eux les 3/4 du profit. J'aurais pu me remonter. Mais je commençais même à comprendre que pour gagner du bien, le savoir-faire vaut mieux que le savoir. Et comme chacun pillait autour de moi, en exigeant que je fusse honnête, il fallut bien périr encore. Pour le coup, je quittais ce monde. Et 20 brasses d'eau m'en allaient séparer. Quand un Dieu bienfaisant m'appelle à mes premiers états, je reprends mon cuir, anglais, ma trousse, puis, laissant la fumée aux sourds qui s'en nourrissent, et la honte au milieu du chemin, comme lourde à porter à un piéton, je vais, rasant, de ville en ville, et je vis enfin sans souci. Un grand seigneur passe à Séville. Il me reconnaît, je le marie, et pour prix d'avoir eu par mes soins son épouse, il veut intercepter la mienne. Orage, intrigue à ce sujet. Prêt à tomber dans un abîme. Au moment d'épouser ma mère, mes parents m'arrivent à la file. C'est vous? C'est lui? C'est toi? C'est moi? Non, ce n'est personne. Qui donc? Aux bizarres suites d'événements. Que m'est-il arrivé? Pourquoi cette chose et non pas une autre? Qui les a fixés sur ma tête? Forcé de parcourir cette route où je suis rentré sans le savoir, comme j'en sortirais sans le vouloir, que j'ai jonché d'autant de fleurs que ma gaieté me l'a permise, encore je dis ma gaieté sans savoir si elle est à moi, plus que le reste, ni quel est ce moi dont je m'occupe. Un assemblage informe de parties inconnues. Puis-je être imbécile? Petit animal folâtre? Jeune homme ardent au plaisir, ayant tous les goûts pour jouir, faisant tous les métiers pour vivre, mettre ici, valer là, selon qu'il plaît à la fortune. Ambitieux par vanité, laborieux par nécessité, mais paresseux avec délice. Orateur selon les dangers, poète par délassement, musicien par occasion, amoureux, parfois le bouffé. J'ai tout fait, tout vu, tout usé. Puis, l'illusion s'est détruite. Trop désabusé. Désabusé. Susan. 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 Que tu me donnes du tourment. Essaye d'attendre un peu, de redire, comme si tu continue, Caro. Manu attend avant de dire cette phrase, qu'elle soit passée. Voilà, redis-le maintenant pour voir. Susan. Ouais. Ouais. Susan. Susan, que tu me donnes du tourment. Et hop, tu disparais, Caro, à ce moment-là. On marche. J'entends venir. C'est l'heure de la crise.